Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die, via Dio. Hodiaŭ Amikumu bezonas vian publikan helpon kaj subtenon. Do jen la ideo, mi ĵus kreis ĉi tiun novan mision, ĝi nomiĝas Misio Statmate. Mi scias, ke ĝi estas tre kreema ideo, ĉu ne? Kaj ankaŭ mi konscias, ke mi ne portas T-ĉemizon. Fakte, mi elserĉis mian militan ĉemizon, sed mi ne povis trovi ĝin, do mi decidis, fek al tio, mi ne havos ĉemizon. Do jen la celato. Statmate estas programo, kiun regas kaj prizorgas investontoj, komercistoj kaj aferistoj, kaj ili simple elserĉas novajn ekfarmaojn kaj tiujn farmaojn, kiujn ili kredas estas la plej bonaj, ili tiam helpas ilin trovi pli da investontoj kaj tiel plu. Ili esence estas akcelanto por ekfarmaoj. Ili havas Tviteran paĝon. Ĝi estas tre grava, ĝi estas tre granda. Kaj mi volas pepe ataki ilin. Do la ideo estas, ke ni ĉiuj devas sendi pepojn al ĉi tiu paĝo. Kaj mi klarigos tion iomete pli bone poste, sed mi simple volas diri, ke ili estas tre agresemaj. Ni devas esti tre zorgemaj, ĉar ili akceptas nur ses ekfarmaojn el 300. Do nia kampanjo devas esti fortega por kapti ilian atenton. Ili respektas pasion kaj diligentecon. Do se ni ne povas publike prezenti tion, mi kredas, ke ili simple fajfas pri mia formularo. Ĉar ili havas tiel multe da formularoj, ĉu ne? Kaj ili kompreneble fajfas pri feblaj ekfarmaoj, kaj Amikumu tute ne estas tio. Jen kial mi volas eniri ĉi tiun programon. Unue, ili helpos nin en tiel multe da manieroj, sed esence ili donos 75 000 aŭstraliajn dolarojn al novaj ekfarmaoj, kiuj partoprenos en ĉi tiu programo. Do vi povas imagi, ke ĝi estus tre profitdona por Amikumu kaj la estonteco de Esperanto kiel ekonomia lingvo, ĉu ne? Do jen la atakplano. Ni ĉiuj simple devas pepi Statmate. Statmate havas sian Tviteran paĝon, jen ĝi, jen la vorto por ĝi. Vi simple devas pepi ilin kaj skribi ion simila al ĉi tio. Uzu la kradvorton AmikumuForStatmate. Ĝi estas angla vorto, mi scias, ke ni ĉiuj malamas la anglan, sed vi devas uzi tion. Ne pepu pli ol du fojojn tage, ĉar tiam viaj pepoj simple ŝajnas kiel strangaj kaj jes. Pepu ĉefe per la angla, tamen ankaŭ per aliaj lingvoj, kaj diru kial vi kredas, ke Amikumu mojosas. Do mi skribas du ekzemplajn pepojn ĉi tie, ne uzu ilin, ĉar mi ne volas, ke ĉiu pepo ŝajnu kiel roboto, ĉu ne? Skribu vian propran. Do ekzemple, Statmate, I heard Amikumu has applied to 2017 Statmate, I love Amikumu, you must accept them, Amikumu for Statmate, kaj tiel plu. Do skribu ion simila al tio, sed tute ne simple kopii tion. Kaj jen la dua atakplano. Ĉar simple pepi la paĝon ne sufiĉas, mi volas, ke vi pepu la plej publikajn instruistojn de ĉi tiu programo. Do jen ili, estas ses entute, tri virinoj, tri viroj. Estas aliaj, sed ĉi tiuj ŝajnas ofte uzi Tviteron. Kaj simple pepu ilin kaj diru vortojn kiel ekzemple, mi aŭdis, ke vi estos instruisto de Statmate, mi kredas, ke vi devas esplori Amikumu, kaj tiel plu. Do ekzemple mi montros al ĝi en la posta lumbildo. Kaj kompreneble, estu afablaj, ne sendu mesaĝojn plene de fivortoj kaj aliaj aĉaj insultoj. Ne estu Ivo Die. Esence, se vi pensas, ke Ivo Die farus tion, ne faru tion. Kaj mi simple volas diri, Jake, ne feke diru ion stultan. Mi scias, ke vi volas, kaj vi jam komencas plani vian filmon, sed ne! Kaj jen ekzemplo de pepo, kiun mi volus, ke vi sendu al unu el la instruistoj. Ĉe tiu homo, Amikumu has just applied to Statmate, I love the app, you should check them out. Jen la retpaĝo de Amikumu kaj tiel plu. Do tio estas ĉio. Simple iru nun kaj pepu Statmate, ĉar ili decidos post kelkaj tagoj pri la formularoj. Tio estas la limdato, do mi kredas, ke estus pli bone, se ni ĉiuj simple senĉesu ĝeni ilin kaj rememorigi ilin pri Amikumu, ĉu ne? Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas faraĉi, faru ĝin, ŝatu ĝin, kaj pepu multe, kaj se mi ne vidos tion, mi ne scias, ĉar mi estas tre okupata. Mi ankoraŭ devas elserĉi la homojn, kiuj ne komentis pri Amikumu ĉe la lasta paĝo en la lasta filmeto en la angla. Do tio estas ĉio!